Kalibutan. Aray. Hi, Rafa. Picture kami, picture. Sudi. Paginay, paginay, paginay. Bakang, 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 bakang. Ayaw, adto, adi, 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 adi. Ada, ada, bakang, bakang. Bakang, bakang, bakang. Magano ako? Sige kita ha Earth Day. Hala. Ano ini? Kapot, kapot, sige, bakang. Bakang, bakang. Ay, napin. Ay, anay, magano? Bakang, hala! Baka kaya diyan siya may pakaki. Ay. Magano? Natabok! Ato, ato, ato. Ano ito, tsinilas, bi? Ayaw anay, kuan, Junmel, kay niya tsinilas. Anay, ano, kalawom. Anay, tanggal anay ko it kamot. Ay, anay, dali. Ano? Ay, lapag, buli, kuan, Jenny. Tutukan ko na ito, tsinilas. Eh, gitsa, gitsa. Ngadi, ngadi, sige na. Igitsa na lang it tsinilas. Mami, mami, mami. Parang tayo ng kalabaw. Ayan, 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 pag kamo, paglaki. Left, left, left. Renzi, left. Huy! Sige, go! Ready? Sige, nine. Ready? One, two, three, ignite! Stood by your side through all of the lies, watching you cry for me. Get on your knees, apologize, please. Now why don't you die for me? I'll be the king, ruler of flames, with a diamond ring. Get on your knees, apologize, please. Now why don't you die for me? I can die, but I'm dripping in passion. Late at night, I can deal with everything. Every night, you can make it illegal. And if it goes, that's a dream. Paa na. Adto. Meditation. Hoy! Hoy! Runway! Runway kayo! Runway! Ano? Ano? Turn right. Ano, boss? Backward! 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 Left! Right! Right! Left! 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 And 10 meters, move backward. Karang ko nini. Aray ko. Aray ko. Luro ko. Ang Ginoo naghuhulat sa imo. So, an Ginoo, an mahigugmaon an Ikaw, upod ha amon. Pag-aagian waray kakurian, kaupayan. Right. Pwede dumiretso. would like to welcome you to our cup of tea here in Philippines. Salamat na imo ang October balik, October 1. Understood? The count of three. One, two, three. Remove your blindfold. Makita mo na kung diin ang destination, balikan mo ang blindfold. Waray pa, waray pa. Waray pa. Welcome to my